Merheba, merheba, şar ma, merheba. Yona rey merheba. Gel embazon, merheba. Şima êr hazirî semêd vatê verînon ma, semê vatê kalkon ma, semê vatê kalkonê ma. Êr hes kerd mêmon û delal şar ma, ma yo binê sêr vatê kalkon xwu vindir. Vatê kalîk ma, kalkon ma, vatê verînon çi mehnê xwu estê. Pîrû vatê verînon bi mehnê, vatê pîrû kalkonê verînon zaf dubare bî, bi serron, bi wexton û bi ti ka pê tey kar û guron zaf dubare, dubare bî, bî sê îlmî. Yanî ê ra von vatê verînon. Ê ra vatê verînon, vatê kom kes o, kom vato, nam û nuştiş bû vatê, vatê renc kedê pîrûn pîya, ê ra von vatê verînon. Bû vatê verînon, ê ra von vatê kalkon ma. Bu yüzden hani Türkçe'ye çevirirsek atasözlerimiz ya da işte her milletin atasözleri niye atasözleri oluyor? Bir, genele mal olan ve artık o kadar tekrarlanmış sözler oluyorlar ki bilimsel bir yanları da var. O yüzden atasözler oluyor. Bir diğer yanda da atasözlerde söz kime ait, hangi ataya ait olduğunu not edilmediği için, imzaları olmadığı için genele mal oluyor. Genelin sesi oluyor. O yüzden atasözleri oluyor. Peki, dersê ewro, bugünkü dersimiz, düneyên bulmaca, Zazaca bulmacalar üzerinde birkaç soru sorduk. Ama bugünkü dersimiz uzundur. Yani bugün itibariyle uzun değil, genel anlamıyla uzun. Nedeni ne? Vatê verînon fazla, birden fazla ya da işte bir güne sığmayacak kadar fazla oldukları için birkaç programdan ancak bitirebiliriz. Yani vatê verînon derg î, xeylek î, zaf î, o semed yo program id niqedîyên. Ma êr program xo verîn, sinik mi nuşt, herfê A, B, C û Ç û D ra hetonê inî ponc herfon ser, mîyon ra tey vaton ancax ma eşkên pîya vajir. Inê semeda Ç ya pey herf bîn ser vatê êst hetonê Y Z. Ni dereqet yo program niben, çond program ancax pê bên safî, vatê verînon, hema nîyemeyî yin, yanî nîyemcetê yin çi biyar sêr zon. Hanî vatê verînon hend zîyed lazim iz nike mesela çi pîrû pîya zî vajir. Ama mîyon ra tey vatêk zaf yên vati, ey vaton ma wazên biyar sêr ekron, biyar key şima, şima iz pê behs. Belê. Embazê şima amê, xêr amê. Musa Apuhan, Xoca Ercîyaye, şaîro delal, ti xêr amê. Fahrettin Akdağ, Xoca ti xêr amê. Hesen Özdemir, ti xêr amê. Embazê bînê yorum nike, komo şîrevi nike, nameyê yi nasen. Abo mesela Bakî Aydın embaz, ti xêr amê. Embazê bînê ke ma sîyer kên, şima pîyêr û pîya xêr amê. A se bina, sinî bina, se bina, se nibina. Şima sifte ona yo şîr vînir. Nêz vacir embazên, şima belkî zafên vaj ya Macîd Cîron dêro şîrok ti rê rê don ma sêrkerdiş. Zaf, hanî vizê embaz vatên yo dêra weş falan biyar sêr ekran. Bu kısmı da Türkçe söyleyeyim. Dün bir arkadaş istek yapmıştı, güzel bir türkü getir ekrana dinleyelim. Ben de şunu açıklayayım. Güzel türkü, Zazalarda çok fazla güzel yorumlar var, türkü sesler var, şiirler de var. Ama maalesef telif hakkından dolayı paylaşamıyorum. Geçen sene biliyorsunuz Gule Mayer'in bir şarkısını, Apê Silêmanî paylaşmıştım. Tam 3 ay benim YouTube kanalım ceza aldı. O yüzden ben de bu vesileyle yine sanatçılara, şairlere, yorumculara çağrıda bulunayım. Telif hakkı olmayan şarkılarınız varsa bana evde ya da burada orada kaydedip telefonuma gönderebilirsiniz. Yani özellikle WhatsApp'a gönderebilirsiniz. Ben oradan bilgisayara yükler, bilgisayarda da bazı programlarda paylaşırım. Bunu da böylece açıklamış olayım. O yüzden her şiiri, her şarkıyı paylaşamıyorum. Bir bakayım ne vardır o zaman. Madem ki öyle çok uzattım. Ne varmış? Onu paylaşalım. Hazırda ne varmış? Bir bakalım. Belê, şima ê somna se kên, xwu hazir kên semê vatê verînon. Semê vatê verînon a xwu hazir kên. A, ma va vatê verînon, no semeda zî sê dengbêjî yo dêr newî, ama hanî tarz von ya, şeb, şik, şekil, klasîk. O qede yo kilam biyar ser ekran, hetanê ma dest pê kerd. Ez yew qij qijkek ya dayê, willa ya sê siway wiriştê mi çiyê xwu girêt yo, ez şîn pê do pê mal yo, vêr mal yo, bin diwar yo, vêr guelkun o. Ez bizyemo ya, ez gamim ya, ez şûnêm ya, ez şîn lê sîyon belo, sîyon belo, lê ziyaro, derê gemê, derê malo. Willay mi cay niverdayno, ez tira girên warê ziyaro, warê ziyaro, merga qumî şino, mergê hindîyo, warê mazrî. Ez homa de serrîya mi çê xwu ke xwu dest o ez gêrano. Ez şîn malî şîn diwarî hey waxt dayê, feqîrê ma guretî mi nizonay çi hal ma yo dayê. Ax lê dayê, lê dayê, lê dayê, lê dayê, feqîrê ma guretî ma feqîrîm dayê rebenê. Ela wilay sêr siway mi wirajnay we vatîya şev bizî honî kuçê meyma şar kê tu war heton deşta pîl jî tu humay kotê. Ez wiriştîya mi çim xwu bilal mi çontê xwu guretîya kê çontê mi diz yo tuay çînem ya tu ra konîno pîyon zêbî. Ayriz mi şikir kirdîya mi vêr xwu dayn ay kayim guerîz o deşta pîlo qilmelî yo çalê qilseyîno. Lê waro ziyaro ser ware yo may zerrûna zaf gêray şonetê kerdo zaf feqîrê onto dayê. Ombaz mi pîyer şîn mektebûno çontê xwu guretîye, kîtab xwu guretîye, qelemê xwu guretîye, yazî niştîye. Êlay willay mi çê xwu guretîye, zelê mi çinê mi sê zel cenayna zerrûna. Poç mi di ratê bîyo, şapik mi çinîye bîyo. Çakêt mi lê bînim dayê rebenê ez feqîr bîya dayê evo mi dî willay hêna ez mebîn. Ayî go ma bisilmûn o winya gu vînya qijgî vîno dayê. Dayê, dayê, evo mi feqîrî onto hêna çinîyem dayê. Mi va da şina welat xerîb o dayê, dayê mi va mêşe wila ez hêna tu nivînena. Mi came verd ez niweş a ez bêkes a, ez feqîr a dayê. May tu seqet o nişken şemano diwarî. Mi va dayê aya go mi zerrûna onto ez nişkena vindir dayê. Ez gêren sarê xwu bigiro şirî memleketo durîyo ez ya bîro hêna ya mêrîyo. Mi va ez şina mana feqîrê ra xelisnena mengdar ra ez şîya welat Almanya yo. Mi va ez beno qezenc keno dayê rebenê. Dayê mi feqîr a mi va mecir yo çime virazena cilo yay kena newe. Ez cilo yay kena newe, wa feqîra ra bixelisyo, day mi niweşa dayê. Wila heto ez gêraya zerrû ra mi yo îştîyo, mi pere qezenc kirdo, ez resaya dayê xu yo. Day mi niweş koto dayê, dayê mi day xu nidî dayê, dayê. Ela wilay day mi merd şî, ez huma hacir cilon gela, huma cir haç wade yay virazena. Ez nişkena dayê heq mi r helalik wilay, ez nişkaya dayê heq mi r helalik, xalay ti mi r helalik dayê. Allah cay tu cenetî ko dayê, cay tu hîra kir dayê. Wilay ayak tu dîyo, çay nidîyo, çay nidîyo dayê. Ayak tu dîyo dayê, çay nidîyo, feqîr hal ma, feqîr onir. Eyak tu dî, çoy nidîyo, çoy nidîyo dayê, feqîr hal mar, feqîr hal mir dayê. Embazên, şima ê sekên, şima newi ra yo bi yo xeyr amê, selamet amê. Guerê şima, şima vaj vatê verînon, kom vatê ra ma dest pê bikir? Vatê verînon pîyer mi va ya, sifte ra vatê kî bi serron, bi hezar serron heta vajîye, vajîye û dubare bî û îlmî ew semeda bî vatê mendê, yanî vatê kî hani kalıcı sözler olmuş. Mendê ew semeda zî bî vatê kî hani aîd kom merdimê nîyê nuştiş, bî vatê verînon, bî vatê kalkon ma. Pekî, ma vato gi ez sifte vajêr, êr vatê ma sinî mi va A ra dest pê kên, B, C, E a pê, C, Ç, T. C, Ç, hetonê C, Ç û D şê. Pardon, ponc heb herfon ser vate persê. Sifte vatê verîno ma herfê A ra ma biqên, hema şên herfê B, C, îja ra dewam kên. Tamam? Ma va ê, şima zî va ê, tamam. Mesela yo vato zaf meşhur, ona ma dest pê. Von adir dekotu di terr û wişk pîya vêşe. Mesela vato neyin çi vato weş, ama eynî wext xwu zî felsefîk, yanî mehney xwu giron a. Mehney ci esta. Şima eşkên mesela şîrove yorum bikir, adir dekoti di tern û wişk pîya vêşên. Îtya kalko ma waşt se vajêr, mehney xwu felsefîk, îlmî çi qede yo mehneya giron pîya esta, şima eşkên mesela xwu gorê xwu yorum bikir. Zekî Ören, deza ti zî xêr ame. Vato sifte herfê A ra ma dest pê kerd, E ya. Adir dekotu di, nîyoz adir kotu di, nîyoz adir kotu pa, tern û wişk pîya vêşê. Ine vate, vatê kalkon ma o. Honc tey înson may zaze ma est, von, aqil sivik bar giron. Aqil sivik kurmoncî yo. Heta tey ambazon kitab diz nuşt, von aqil sivik bar giron. Aqil sivik zazakî nû. Aqil şenik bar giron. Honc vatê kalkon ma o. Aqil şenik bar giran. Iniz herfê A d cey xwu gina, vatê kalkon ma o, vato gu honc heqeten iz îlmî yo. Ey ra bû vatê kalkon. Merdim aqil şenik, bar yiz ben giron. Yanî yo çî şenik ib kî ew ber bîn cir bîyer giron ib. Ama tey amba sinîg mi va dubare kena von aqil sivik bar giron. Ew zazakî xas nîya. Aqil şenik bar giron. Vatê kalko ma ona qid yo vatiz est. Mesela honc herfê A ra dewam ken, von se vatê kalko ma, von eşq bê saz Ziwac bê zer nivna. Yanî eşq bê saz, yon zî bê tembur, ziwac iz bê zer nibna. Çi qal weş, her yo qal sê yo zêr a, yo altun a, nîya? Weş qalî. Inîz qal vatê kalko ma rê. Amê Nurettin Özen, ti xêr amê dera deza vercîyayê. Ayhan Varan, etnolog ma vercîyayê, ti xêr amê, çimon ser amê. Belê, şima zî mesela herfê A ra eşkên yo çekû biniz. Çîyo gamo şima vîr herfê A ra, yanî herfon rast, ona tirkî von rastgele wa nîye. Yanî sinîg amê pîya o qidi nîye. Rastgele Türkçe, sinîg amê pîya o qidi nîye. Herfê A ra şima zî eşkên yo vatê kalko ma biyar xu vîr binuse. Ma va se eşq bê saz, zewac bê zer nibe. Tabî, ma hema namê, Musa Apuhan Xoca, ma hema namê vatê ve, ama ti nuşt rind vatên, vaz pisîng hetonê merek o, raşt von, ti ara pisîng, ti kot pisîng dima yers bîse remina en zaf heton merek şina. Zaf weş. Evet. Herfê A ra ma dewam bikir se. Mesela vatê kalko ma vatên se awka vindetî ra bitêrsên. Nîya? Awka bêveng ra bitêrsên. Awka veng tira yina metêrsên. Mesela heta raşte ya. Yo merdimo bîveng ra vatên bitêrsên. Ina mehna diz zaf ilmî yo persa, vato ki zaf cey xu do. Awka bîveng ra bitêrsên. Yon zî merdimo bîveng ra bitêrsên. Awa Yılmaz Kanat Xoca zî nuşt, awa bîveng ra bitêrs. Mesela honcî yo vatê kalkon ma est von, aw vindina, duşmen nivinden. Yanî awk vindina, duşmen nivinden. Bülent Karabulut, ti zî xêr amê, Yılmaz Kanat Xoca, şima zî xêr amê çimon ser. Son şima weş û selamet ib. Mesela Murat Özçelik iz dewam ken, von awka şîp ra meters, awka yivaş ra biters. Aynen aw qide vatê kalko ma, A herfî cê xu gên, ina persa bî ardimcî Yılmaz Kanat Xoca û Murat Özçelik iz sinî vanê o qê. Mesela onc ini dereqid herfê A d yona persê kalkon ma esta von, awkê nezonon tim qeymi şina. Yanî hani merdimo nezon tidî von gure yokuşa sürüyor ya, Türkçe diyorlar ya. Sen işi yokuşa sürüyorsun falan. Onc vatê kalko ma von ser awka von, von awkê nezonon von tim qeymi şina. Şima zon aw qeymi nişina, aw gerek cerib kî şuer. Yanî aw çîyo sivi pîyer iz aw pedo. Yanî wexton tu birişnir yo ca zerrê wadîs, mêl wadî terezî goreyî kom heta bise, aw heta şen. Ya, yanî çîyo sivi pîyer aw pedo. Çîyo hî pîyer aw pedo yanî. Awê nezonon von tim qeymi şina. Yanî aw iz demeka qeyme eger nişina se, nezon çî fînên qey mi. Înat yin, o qedo. Yilmaz Kana a herfî ra çi guret? Von astuar guerê asperê xwu hîrreno. Ti dî astuar hîrrên ya, von astuar ma hîrren. Awuz vatê kalkonê ma, vato weş, herfê A ra. Mesela, îtya de honc vatê kalkon ma von, eyg, eyak dês çi kenî, may û pî çi çir nikenî. Yanî, îtya deston ra zaf yo qîmet gironê don deston ma. Yanî dest, yanî eyg von dês çi çir kenî, may û pî çi çir nikenî. Esna honc vatê kalko ma von, se von awg diyeza virazen, diyeza şima zon xil, ma vatê xil, diyeza o, eskiden el sanatlarıyla yapılırdı. Awg diyeza virazeno, von zono qulpon iz pa. Hani, ti dî tirkî diz yo vate est, siyasî zaf zaf von, von awg minara diznen, von eşken qilif iz pa. Edê vatê kalko ma dêmaga ço minara nidiznen. Herne êd von awg von diyeza virazen, von, yanî wusta wetirîn eşken qulpon iz pa diyezeya. Yilmaz Kanat von se, von ereba wesayît kî qeldîyeya zaf merdimî reyay ra monenî. Hanî von ereba yon wesayît wextonê qeldîye zaf merdimî reyay ra monenî. Honc Yilmaz Kanat von, von aw kî tim o tim yeno, kevza nêgeno, he? Aw qedo. Von Yilmaz Kanat, maşallah, ti xeylek bî yardımcı. Mesela honc yo vatê pîrkon ma, kalko ma von se, von eyag Allay nuşta tipya nigêrêna. Hani, bu deyim daha çok böyle kadere dönüktür sanırım. Hocalarımız buradadır. Ben lafazanlık yapmayayım. Onlar yorumlayabilirler. Şima eşkên şîrove bikir, binusir. Von eyag Homay nuşta tipya nigêrêna. Yani bir kere talimat gibi algılanıyor, bozulmaz. Allah yazdı, Allah'ın yazdığı bozulmaz. Murat Özçelik von aşma sipî şoy xwu dona. Ma di xêr, Fatma Dalkış, tiz xêr ameya, manîg ewro sêr vatê kalkon ma, herfa A ma qedney, itya ma dest kerd pê herfa B. Herfa B ser çon vatê est. Yanî herfa A ser vatê heton sêr suez niqedîyên. Ama hani ma niwaşt zaf dubare bikir, êr hetonê ponc herfon ma gêrên tey vatê kalkon xwu. Yilmaz Kanat Xoca von se, awa kî yena çalê xwu bi xwu, xwu virazina. Raşt von. Fatma Dalgaç vona ez vatê verînon nizona. Tamam. Ti nizona o semed program id yo di heb çekuyon binusir, vatê verînon, vatê her milet ey verînon pîrkon yin esta, ey ma zî esta, vatê verînon, mi siftê program de zî va, çinê ra bî vatê verînon, bî vatê îlmî. Hanî îmzey çö kes o sirasneyê çin a, hin ti von, Türkçe diyorlar ki ya ortak değer oluyorlar. Bütün milletlerde böyle, işte atasözleri diyorlar. Bu aslında halkın, halkların ortak değerleri olmuş sözlerdir. Artık bu ortak değerlere atasözleri diyorlar. Ma zî Zazay von vatê verînon. Peki, herfê B ra dest pê bikir. Yo onc vato meşhur von, baro gi bi çot, her kes se ken, her kes kerrê xwu ken verra, nê? Baro gi bi çot, her kes yo kerrê xwu keno vera, yon zî kî her kes yo kerrê xwu non pa. Baro gi bi çot, her kes cir gêren, yo sebeb, yo kerra kul hon pa. Ez wextoni qij bîya, ma hela şîn heywon bar kêrin, baro gi bîn çot ma pirîyes nên pa. Pirîyes nên pa, ma şidinên. Ma şidinên, ma vatên wa belkî sist, wa pîti, wa hona çot nîyeb. Ama rey rey ço onîyen barwon bar rind bar nikerd, bar hela bîn çot, ti şidinên iz honc çot, çunkî yo perîyê xêlek bar bû, per bîn kêm bar bû, era perro giron, per şenik kerdên, çi, gironê xwu bêrin ser, bar bîn çot. Ma pirîyes nên pirî hela honc, ma şidinên raşt nîbîse, ma kerra kêrin verra. Eke ina persê kalkon ma von, baro gu bi çot, her kes yo kerra non pa, nîyo zî yo kerra ken vera. Ama tey înson iz est, mon însonon, baro gu bi çot, per çot kerra vera nêken kî bar dengê xwu bîk sey terazî. Onc o perro giron ib kerra kên o per verra. Yanî iniz aslında zexelê ya, yanî zexelê, hilebazlık, samimiyetsizlik, yani insanlar arasındaki birinin yükü eğmiş, bir hayvanın yükü, diyelim ki yük yükleyen tarafında dengesiz yüklediği için ya da iyi sıkmadığı için hayvan yola girmişse sürekli yükün bir tarafı ağır olduğu için eğiliyor. Ama sıkarsın onu, yine de eğiliyorsa diğer hafif olan tarafa birkaç taş, bizim dedelerimiz işte taş, biz kendimiz de rastladık. Diğer tarafa eklerdi ki denge sağlasın. Şimdi buradaki atasözde diyor ki baro gu bi çot, her kes yo kerra non pa, nîyo zî yo kerra ken vera. Yılmaz Kanat Xoca von, se von biz vatên tewbê mi serê gueçikê mi. Aynen o qide. Şon tu zî weş ib, Dicle Sonay, tanî YouTube ra ma sêr kên. Evet. Ferhattin Akdağ von bar giron aqil sivik. İşte sifte ra mi ina ti guştarê kerd se, Ferhattin Akdağ. Bar giron aqil sivik, sivik Zazakî yo vati nû. Tey Zazay ma bin tesîrê Kurmancî id mên, ey in von sivik, mesela yo Zaza mi çey nîdî yo çî şenik ra vaj sivik. Ma von bar û şenik, aqil giron. Yanî yo merdimo bar, yo merdimo bar yi giron, yan zî ki şenik ib, aqil yi falan ma oxir, ma von şenik yanî. Sivik ma nivatên. Evet. Murat Özçelik, tu waş vaj se, von berî şên bari, qic yên qeymet bermên. Ma o qede fom ker bira. Mesela Yılmaz Kanat Hoca von se, von kalko ma vatên bela nivono ez yena. Hani bela demiyor ki ben geliyorum. Bela gelirim demez. Aynen o qede Yılmaz Hoca. Honc vatê kalkon ma ona qede von pî çê merd se xela yina, xela. Yani ataerkil döneminde biliyorsunuz, babalarımız, atalar çalışır dışarıda. Eve ekmek artı değer kazanırdı falan, ailesini geçindirmek için. Bu böyle bir deyim oluşmuş. Von vatono pî çi merd xela yina, la hela ge muay çi merd von qeyamet yina. Wax, wax, wax. Demaka cê muay her toplum id, yani her waxt, her tarîx id, cê xwu yo caw zaf muhîm o, zaf lazim bû. Von hela pî çi merd xela yina, la wexta ge muay çi bimir se von qeyamet yina. Honc vatê kalkon ma. Mesela honc B herfî yo vatê kalkon ma zaf muhîm est, hema zî zaf yen vatiş. Von bêr xwu biqefiln, nîyoz von bêr xwu kilît ik, cîron xwu dizd mekir. Yani burada etiyat yani zaf yo, honc yo muhîm yo vato. Yani wazen ki ini vate çeşken zaf çiyon vînir. Yani însan, merdim watono ki ti dî gurê xwu pak, raşt, rind ser mebin se, cîro yiz toma ken, îca binde dizdê ken. Eger çîyo qîmetlî est se kîyet, yani emnîyet xwu von rind bigir yani. Ina vatet emnîyet xwu bigir. Cîron şart nîye ki der cîron tu bi. Yani sebeb mebi ki dizdê bib yani. Ina mehnet von bêr xwu biqefil, nîyoz bêr xwu rind bigir, cîron xwu dizd mekir. Evet, etmolog Sayın Ayhan Varan Hoca bu sivikle ilgili eleştirime şey, açıklık getiriyor. Diyor ki, Farsçası sivik herhalde, onu demek istiyorsun hoca. Hafif, az değil, eski Farsça yani. Diyor, Kürtçe oradan almış, Farsçadan almıştır. Bu da bir ihtimal, bilmiyorum. Sayın hocam, ben etmolog değilim. Hakikaten bu dilleri de iyi inceleyen bir dil bilimcisi değilim ama ben şunu biliyorum. Hemen hemen bulunduğum alanda bile her bölgede Zazalar var. Kimse aqil sivik, bar giron nivon. Yine gezdiğim Zaza coğrafyasında çoy kes ra mi neşnot vaj aqil tu sivik, bar tu giron. Tim aqil şenik, şenik yani Zazakî şenik, sivik anlamında, yani hafif anlamına kullanılır. Ma von aqil şenik û bar giron. Erdal Kılıç, tiz xeyr ame, Selahattin Yıldız, tiz xeyr ame hacî. Ben Zazayım, tiz xeyr ame, çimon ser ame. Ma va se, ma va bêr xwu biqefil, cîron xwu tawonbar mek, sucdar mekir, dizd mekir yani. Vatê kalkon ma. Yılmaz Hoca von se, von biza gerrin vaz dona çimi. Biza gerrin qey vaz dona çimi hoca? Çimi, biza gerrin vaz dona çimi. Yani biza gerrin iz mon bizon pakon ra, weşon, temîzon ra hin yaz dê ma kom kena, eciz kerda, remena nê. Çimi zon ma Zazakî, re re yo wadi, wadi ra ma vun yo çimi. Re re zî yo paşta vêr yo înî, yo caw tidî awkîna ser yeşîl, şîn kuyî monen wa, ma von çimi, ma von sî, ma von çimê Emeron, çimê nizona, filonce, bêvonce. Çimi ma van mesela yo pinar, işte yo göz falan, ağız, çimi yen vatiş. Levik şenik, panc Zazayim levik şenik von. Evet, çimi, su kaynağı aynı zamanda. Çimê înî ma vatên çimê aw, çimê awk. Çimê yanî çimi ra ci bîg hetonê somna Yılmaz Xoca zon von, çimê zon Zazakî zaf est. Mesela honc vatê kalko ma yo vato zaf weş est, von biza bestî dumarê xwu çerina. Şimdi buradaki anlam hakikaten çok boyutludur. Yani ben onu dile getirmem ne kadar dile getirebilirim bilmem de, biza bestî yani bağlı keçi ancak diyor etrafında otlanır. Biza bestî dumarê xwu çerina. Yani biz zaten bestî ya, ti girêde ya. Yo fêkî ez zaten pê fêka çerina, raşta. Ama waton bestî nîya, lîngê zî ez gêrina. Şima zon, şima komok biz kêr wîyê, nîyo şonê bizon kerd, rind zon. Biz coğrafya, yani ma von çîrenga. Ez ê nizona, Yılmaz Xoca, çîrenga şima tom kom mehne eşkên biçar tirkî nizona de, çîrenga yani bulunduğun arazi, görünen arazi mi artık, alan mı, ne diyorsak bilmiyorum. Ma vatên çîrenga. Biz çîrenga cawo ku zaf zehmet û kirat, yani asî. Cawo asî ra çerina, gêrina. Mon vaşit, mon çerît, çero en weş, en pak, en rind gêrina ci vînina. O wina. Nê semeda mesela bizon wisarit kuezvilik werdên, bizon vilê roj werdên, bizon zîl werdên. Biz heqeten çîrengat gêrina, çîyo pak, caw en kirat, en xidarit gêrina, semêd xwu ya tom fêk xwu zona. Ew semeda biz watono girêdeyîb se dumarê xwu çerna kalko ma vat, inê dereqe di zaf muhîm yo vato. Yılmaz Hoca diyor ki çîrenga, çîrenga anlamında anlamdırırsak diyor, şeydir. Ya da yola çıkarsak diyor. Hayvanların otladığı alana diyor çîrengaya. Evet. Peki, peki, peki. Mesela honc B harfi ona yo vatê kalkon ma est, von bunderbeyê. Bunderbeyê mesela TTC Zazon alışkanlık anlamında. Von ti bunder bî, alıştın mı? Mesela bazı yerlerde de ti bunder bî, yani ti har bî, sen şımardın mı? O anlamda da kullanıyorlar. Bazı Zaza bölgeleri bunderbeyîş, yani alışkanlık ya da öğrenmiş olarak değerlendirirler bu deyimi. Von bunderbeyîş vatê kalkon ma von yo çîyo zerrîn o, yani altın bir şeydir. Yani bir şeye anlamak, alışmak, öğrenmek altından değerdir diyor. Altından değerdir. Bunderbeyîş von yo çîyo zerrîn o. Demek ki insanoğlu öğreneceği herhangi bir şey çok değerli ve çok kıymetlidir. Bizim atalarımız bir şey öğrenmeye çok büyük anlam vermişler, yüklemişler. Belê, Yunus Çiftçi Xoca, tîyatrocîyê ma, tîyatroyê Komê Şarê Çewlîg, ti xêr amê, çimon ser amê. Pekî, ma şi herfa C ser. Eke hin be, ma hetonê ke çîyo va bes. Ew bi nizê 45 deqe yo, ma hema di herfon ser yo bini vatê kalkon xo vayê, ma şi C ser. Wextonê ma şi herfa C, qala verîna yina, von se, von cinî esta çi kina wezîr, cinî esta çi kina rezîl. Heqeten ini vati, ez wextonê wonin az, itya vati kalkon ma o, mi not guret, heqeten çîyo ganî mi ard xu vîr filan, mi not guret. Tabî kî ma wonîn iz, kitab ki Zazakî nusîyên mutlaqa biwonên. Helet inî kitabon iz wonina tey cê, tey çîyê nuştey, sey mesela aqil şenik, bar giron, aqil sivik nuşto. Çi kêmonon teyo çînon zî vîyen yanî. Tey çîz est, newira yên çi vîr, gerek mutlaqa kitabê edebîyat Zazakî de amê nuşte, sêrwonê ercîyayê, komok şima kitabon Zazakî nigên niwonên, bigên biwonên, hecikên biwonên, yavaş yavaş biwonên, ama mutlaqa eger şima yo bini qedr û qîmet don zon xwu, zon Zazakî, însonê Zazakî ser fikrîyên, nusîyên, hîkayeyon, sözlük yanî vaton, vistonekon, sonikon, kilamon, şîron nusên, mutlaqa bigên biwonê, wa yo pazar Zazon iz bib kî Zazayê iz beşkir wehêr qedr û qîmeton ercon xwu vejir kî zon yin biasir. Sey yo şêlik vaj ma z nasnamê ma zon ma o, ini dereqet însono ma z ked û emek de ma z bigir biwon, fom bikir, bid wendiş diyar û dûmarê xwu, ambazon xwu, nîyoz qicon xwu, nîyoz eqrebon xwu zaf muhîm. Dîcle Sonay, ti çi nuşt, tu va se, tu va bar kirdono, bar girdono, tam fom niben. Ewnîyen Verroj ra tu wazên in vajir, çî weterîn mi tom fom niker, embaz. Belê. Babası honc be ser ma dom bikir se, von, kalîk ma von, vatê verîno ma ra von, von, cinîya bê qij, bê dûman, meymon kî ya. Eke şima zon cuwa ver îlim şêlîk ma di ver nişi, het yo merdim bizewicên, qij yi mibîn çond sêr, çond sêr, çond sêr, may pî yi, der cîron, ap, xal, xalza, em, emza, pêro vatên lêr lêr xwu hona bizewc, ina cinî tu qijon nona. Cinêka feqîr tawanbar kerdên, yanî sucdar kerdên. Mîyerik newi ra yona cinî ardên, cinîya verîn ser, ey ra zî qij bî. Yon zî kî nibîn, welhasil. Ama itya vatê kalko ma von se, von cinîya qij nona meymon kî ya. Ya da işte o kadın hani terk edilirdi. Babasının evine gönderildi. Ondan sonra evlenilirdi. Cuwa pê zocên, vatên wa qij mi bib. Aslında ilim yani, inke ehend ver şu zaf çî camîyet ra û nîyo cinî ra û, nîyo zî wirdîn pîya ra û, Eke dahana zaf doktor çi eşken şuer tespît bikir. Ama guerê vatî zaf ra tayên inî meseley camîyed ra qayna xwu gên, yanî yî ra camîyed ra qij niben. Ama cuwa ver guni pîyer kerîn cinî mil. Aw semed kalîk ma tîya von se vatî verînon, von cinîya bê qij, bê dumon, cinîya domanan nona, von meymon kî ya. Yani geçicidir. Geçici bir misafirdir. Belê, çîyo ki ti tedi nibênî, mird vêşonê xwu kefş mek, Yilmaz Xoca nuşt. Yilmaz Xoca, ma hanîk herfê, ma hanîk çî de nî? Ma C de bi hetonî key. Ma C ya pê şên Ç, Ç hend vatê kalkon ma ez pê nehesîya. Ama C binê bî, mi binê not xwu gurêtib. Yo vatê kalkon ma hon C zaf muhîm est. Von, cuyey von, cuyey, yanî cuyeyîş merdim camêrd yo ruec o. Yanî hanî yo vatê honc kalkon ma est wa von, von wa ti nizona çib, çib lêr waga cuyeyîş pî yo ruec ib. Eyna o qede îtya ra zaf qîmet dîyen camêrdê. Camêrdê her heta camêrdê. Mêmonperwerî ra camêrdê, zoneyîş ra camêrdê, ardim kerdiş şêlîk ra camêrdê, xwu ceb id camêrdê, pîyerdeyîş id camêrdê, yanî merdimo camêrd von wa non aw deyîş ra camêrdê, von wa emrî yo ruec ib. Inê zî vatê kalkon ma wo. Ma amê herfa Ç, herfa Ç ya pê ma şên D, D êr dersê ma qedîna. Ç ra zî ez şima ra, Ç ra, Ç esta von çîyog nizm benu berz, çîyog berz benu nizm. Etya guerê mi yo mantiq zaf rind tê est. Hani mesela yukarıda olan herhangi bir şey aşağı getirip aşağıya getirebilirsiniz. O aşağı gelmiş oluyor. Çîyo berz benu nizm, yani çîyo nizm iz benu berz. İşte ters olarak çi vajir, yo merdim ti dî yo dar hema qija nizm a, qijkek a, resina resina bina gird. Yo merdim o qede, yo dar o qede, yo diyes tu non ru sifte garka verîn, gark. Zazakî amê şima vîr, tê von işte biz sıraya ne diyoruz? Sıra, gark aslında. Şeşken vaj gark. Garka verîn, garkê temel pî nizm a. Ti garka bîn non sera, bina di gark, bina berz, bina hîrî gark, çer gark, ponc şeş gark, ben berz. Yani çîyo nizm o benu berz, çîyo berz iz benu nizm. Mesela ma vaj ti yo çî viraşt, ti waşt hendê yo hedê xwu berz ib, ti bacê welçikê pawên, pêmawên yanî, hani ölçme, ölçü birime ma pawitiş von. Pawitiş Zazakî her zon id tê vatê êst yên zaf manê xwu. Mesela pawitiş, ti yo merdim pawên, ti yo feqîr pawên, ti yo niweş pawên. Ama ölçü birimiz ma semê metrî ya ma vatê hê, ti hê bê anî metrê xwu ma tiya pê maw, ma tiya bipaw, hê çond o, çond derg, çond niz, çond ker. Eniz yen vate. Ti bacê aw çî xwu pawên, pamawên nîyoz, ti onîyen eger berz, hot tu dest o tona kên nizm. Etya çed, herfê çed etya vatê kalko ma, ona yo çî mi dî. Von çîyo berz beno nizm, çîyo nizm iz beno berz. Yilmaz Xoca von, çimo ku bermen, çimo bîn niwîyeno. Herhalde tu wazên in vaj Xoca. Belê. Honc yo vatê kalko ma von faydê yo çim, çim bînir çim. Yanî aslında îtya zaf yo mana esta. Heqeten her çî organ însan, yanî her waslay ma, artık wasla herinde Yılmaz Kanat Hoca, wasla herinde organ, yani Türkçe organ diyoruz ya, her bir organımız. Her yo waslay ma, wasla organ yerine kullanabilir bence Zazaca'da tıp biliminde. Çünkü wasla sadece ini waslay ma nî. Bu eklem yerleri falan olarak kullanmıyoruz. Ben çok iyi biliyorum ki biz zaman zaman böyle konuşurduk. Ma vatên ya her yo waslayı maşallah böyle çoğul kullanılıyordu. Organ olarak kullanılabilir herhalde, bilmiyorum. Tabii ki biz burada yorum, şey, atasözleri yorumluyoruz aynı zamanda. Doğru ya da yanlış. Aynen. Vatên, vatê yo çim, çim bîn çinik. Aynen o qede. Mesela, eke mesela Allah miyaro çoy ser, eke yo çim mi vecêr se, ez pê yo çima veravêr yo çim xwu vînena. Ancak ini çim paştê ini çim bîn nîgen yanî. Aynen, aynen. Yılmaz Hoca von çimê veyşanê haw selkon nonê, he? Aynen o kadar. Aç göz, gözü ekmek sepetinde. Belê. Baba, çîyo ki nizm beno berz, çîyo ki berz beno nizm. Yılmaz Hoca ez bin dano nusen. Hoc mesela Ferhattin Akdağ von se von, çim kuar ra hesir nîyen war. Çim kuar ra hesir nîyen war. Ini zî yo vatê kalko ma, weş yo tespît. Ti dîya çi herfî, eger sobna yo pers kalko ma çin se, şima biwase ma ina persê xwu sê çi herfî qînên. Ya Abidin Çarşıbaşı, ben seni bildim bileli sen her yerde muhalifsin. Vay muhalif, hoş gelmişsin de. Ne mi Zazakî ne mi Tirkî. Sanki bizim izleyenlerimiz hepsi akademik Türkçe biliyor, hepsi akademik Zazaca biliyor. Bizim dersimiz Zazacadır dostum. Biz Zazaca ders yapıyoruz, atasözlerimizi hatırlıyoruz. Bak burada 10 kişiyiz, bazen 20 kişiyiz, fark etmez. Çok değerli insanlar var. Sen de bu tür programlara bir katkın olacaksa pozitif, gel izle kardeşim. Ben seni zorlamıyorum programlara. Sen her programa bir çelme takmaya çalışıyorsun. Nesin, necisin, neyin peşindesin, amacın ne? Onu da çok fazla da beni ilgilendirmez aslında ama bu tür programlar biz keyfimize yapmıyoruz. Zevk alalım diye yapmıyoruz, para kazanalım diye yapmıyoruz. Bir hizmet aracı olarak kullanıyoruz. Ben de genelde eleştirilere, yapıcı olmayan eleştirilere de onun görüşüdür der geçerim ama bazen de bazı arkadaşlar bir şeylere değer veriyorsanız, katılıyorsanız oraya bir katkınız olsun. Ben de sizi bu noktada eleştireyim madem ki böyle. Ben de böyle bir eleştiri yönelteyim size. Siz geçen senelerde benim programlarımda işte Türkçe düzgün okuyamıyorsun ya da Türkçe düzgün konuşmuyorsun diye eleştiri getiriyordunuz. Şimdi de yarı Zazaki, yarı Tirki diyorsunuz. Evet, yarı Zazaki, yarı Tirkidir dostum. Çünkü Zazaca'nın ortak pazarı olmadı bu ülkede. Zazaca herkes kendi evinde ancak anasından babasından öğrendikleriyle Zazaca konuşabilmiştir. Ama Zaza edebiyatı, dili son yıllarda, son 40 yıldır insanlarımız, aydınlarımız epey bir emek vermiştir. Güzel çalışmalar var. Ama biz Zazaca'ya duyarlı olan insanlar da gerçekten bu ürünleri alıp doğru dürüst okumuyoruz. İşte mesela işte atasözlerimiz var. Tüneyin ben bilmece üzerine program yaptım. Zazaca'da bilmece üzerine program yaptım. Bu atasözlerimiz epey fazladır. Bunlar üzerinde zaman olursa altı yedi her hafta sözler vardır. Onları dile getiririz. Arkadaşlarımız, dostlarımız, yine Zaza severler bunları tekrar tekrar ede ede bu dili hatırlarlar. Her birimiz bir kitap alıp okuduğumuzda, Zazaca yazılmış bir eseri alıp okuduğumuzda yeniden hafızamızı tazeliyoruz. Bunlar değerli çalışmalar. Değerli buluyorsanız katkı yapın dostum. Değerli bulmuyorsanız şey yapmayın. Yani böyle her kuyuya taş atılmaz. Her yere de taş atmayın. Evet. Belê, embazên ercîyayên. Güney Asil Han, ti zî xêr amê. Evet, evet. Zazacayı iyi bilen insanlarımız programlar yapsın, aydınlatsın bizi. Ama benim derdim şu değil. Yani ben tabii ki bütün dilleri güzel okumak, güzel konuşmak çok önemlidir. Ben Zazacayı çok iyi konuşurum diyorum ve bana göre haklı da olabilirim. Ama diğer Zazaca konuşan arkadaşlar hayır, sen iyi konuşmazsın diyebilirler. Bu kabuldür. Daha iyi konuşanlar varsa, gerçekten daha estetik olan, daha genç olan insanlar varsa bu tür programları yapsınlar ve topluma örnek olsunlar. Biz de, ben Macit Cîran olarak onların hizmetinde olurum. Ama bakıyorum, Zazaca dilimizin pazarı yok. Kimse kazanmadığı için bu dilde maalesef insanlar terk ediyor, konuşmuyor. Hatta yani ben de içlerinde olmak üzere biz kendi ana dilimizi kendi ailemize artık dayatamıyoruz. Çocuklarımıza dayatamıyoruz, okutamıyoruz. Çünkü ortak pazarı yok. Bizim kuru kuru dayatmalarımızla da bir yere gitmediğini biliyorum. Ama yine de büyük bir inatla, inançla birbirimize dayatmak lazım bazı doğruları. Biraz yurtseverlikle alakası var. Biraz kendi ana dilini severlikle alakası var bunların. Biraz merak, biraz vicdan, biraz aidiyet, her ne derseniz deyin, biraz sorumluluk, biraz gereklilik, biraz ihtiyaç, her ne derseniz deyin, herkesin az biraz bir adım atması lazım. Defalarca söyledik. Artık söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Bizim yaşımızdakiler, bizim yaşıtlarımız, bizim neslimiz bu dili ya süresini uzatır, belki bu ülkede ve genel dünyada demokratikleşmenin önü iyice açılır. İnsanlık vicdanını dinler. Bu dilin bir an önce eğitim dili olması için belki bir adım atılır diye ne kadar egemenlerimiz işte gerek Kürt diline, gerek Zaza diline, diğer dillere süreç içerisinde daha çok asimilasyona uğrasın, daha çok asimile olsun diye sorunları çözmüyorlarsa biz dil severler olarak, yurtseverler olarak, ana dilimize ve kimliğimize saygısı olan insanlar olarak, duyarlı insanlar olarak biz de bu süreci uzatalım, uzatalım, bu dil kaybolmasın. Bakınız, biz ya da başkası, hiç kimse dilini geri satın parayla alamaz. Bugün bir yerde iflas eder, gider çalışır, yeniden toparlar, toparlanır, gider yeni bir dükkan açar. Eger karnında varsa ticaret, yeniden kendine gelirsin. En kötü ihtimal gider çalışırsın, aileni geçindirirsin. Yani para kazanırsın demek istiyorum. Ama bir dili kaybettiğiniz zaman geri parayla, dünya da sizin olsa geri getiremezsiniz onu. Parayla kazanılacak, geri getirilecek bir şey değildir. Dolayısıyla diller binlerce yılın ortak değeri, ürünü olarak günümüze gelmiştir. Atalarımız sözlü olarak buraya kadar getirmiş. Nenelerimiz, annelerimiz dilimizi sözlü olarak buraya kadar getirmiştir. Son 40 yıldır, daha doğrusu son 100 yılda Ahmed-i Xasî Nimerdi'den başlayarak Mala Osman-ı Babij'den devam ederek yazılı hale gelmiş. O tarihten bu yana son 40 yıldır Zaza aydınları, sanatçıları, edebiyatçıları büyük bir emekle hem de ortak pazarı olmayan, kitlesi hazır olmayan, para kazanılmayan bu dilde hizmet edenler, bu dilin taşıyıcıları olarak buraya kadar getirmişler. Her birimizin vazifesi var. Vazife Arapçadır, gerçi Türkçe konuşuyoruz. İşte her dilde diller birbirine alışveriş içinde olmuştur. Deyimler geçmiştir, sözler geçmiştir. Her birimizin görevi var, vazifesi var ki bu dilin süresini uzatmak, iyi bir şairsek iyi şiir yazarak bunu sevdirmek, iyi bir yorumcuysak iyi bir şarkı yorumlayarak bunu sevdirmek, gelecek nesillere taşımak ve gelecek nesiller de bizim gibi az öz de olsa en azından dil severlikleri ortaya çıksın, devam ettirsinler. Dilimiz halkımızın gücüyle, aşkıyla, bizlerin sevgisiyle bu dile karşı olan ve halkımızın gücüyle, Allah'ın da izniyle bu dil bir gün bu ülkede ve dünyada tanınmış, eğitim ve pazarı olan bir dil haline gelsin. İnşallah bizim bütün umudumuz odur. Dicle Sona ne diyor? Sevgili Macir, düşman o kadar gaddar ki diyor, alfabenin diyor başında sonunu bir araya getirse Zaza çıkıyor diye falan. Şimdi dostum, valla Dicle Sonay, tespitin yerinde de şöyle söyleyeyim. Biz tabii ki topraklarımızı yönetmiyoruz. Bu doğru. Ama biz o topraklarda yaşıyoruz. Bakınız, göçmen olan, benim gibi Antalya'ya gelmiş, bazıları gibi İstanbul'a gitmiş, Mersin'e gitmiş, hatta yurt dışına gitmiş insanlar, göçmen insanlar bir şekilde yeni gittikleri yeri kendilerine yurt edebilirler. Yani orada kalırlar belki ama Zazalar, kendi ülkesinde olan Zazalar topraklarının başında oturuyorlar. Evet, belki sert idare ellerinde değil. Ama önemli olan o kendi topraklarında yaşayan insanlar halen Zaza coğrafyasında yaşıyorlar. Kendi topraklarında yaşıyorlar, kendi ülkelerinde yaşıyorlar. Dolayısıyla onların yaşadığı yerde onların dilinin eğitim dili olması için biz her birimiz bulunduğumuz her yerde çalışmamız gerekiyor. Yani Zaza lobisi oluşması lazım. Lobi kimlerden oluşur? Aydınlardan oluşur. Şu an Yılmaz Kanat hocamız vardır burada. Bizi izliyor. Zazaca üzerinde çalışmaları var. Sanırım doktora sürecindedir, yazıyor Bingöl Üniversitesi'nde. Kendisi zaten hoca, çocuklara ders veriyor. Bu ülkede eğitim hocasıdır. Yani bizim eğitmenlerimiz, hocalarımızın öğrenci Zazaca dili üzerinde, dili edebiyatı üzerinde yoğunlaşan, hatta işte okula giden, Bingöl ve Muzur Üniversitesi'nde mezun olan öğrencilerin bu ülkede bir gün İşte benim yaşadığım Antalya'da, senin yaşadığın İstanbul'da, diğerinin yaşadığı Mersin'de, diğerinin yaşadığı kendi topraklarında birer memur görevlisi olarak Zaza dili ve edebiyatı derslerinde sınıflarına girip ders vermesi lazım. Onlar nasıl ki bu üniversitelerde ders görüp yetiştiren mezun oldular, ülkenin bütün okullarına dağılıp Zaza çocuklarına ders verdikleri zaman Zazaca giderek kendini yeniden kefşeder, hem de daha sistematik, daha hem de tek alfabe üzerinde bir eğitim dili de olur gider. Yılmaz Xoca von se von dar pê pelon xwu rindik a. Dar ti dî ma vatên dara wişk. Ma bî herfê D se Yılmaz Xoca mi ra ver dest kerd pê. Ma vatên dara wişk ra tuwê nêvijyen. Ama Yılmaz Xoca von se, wiz von, dar pê pelon xwu rindik a. Heqeten yo dar watono pêl yê çinêb, kilçê yê çinêb, tira von dara wişk. Hin tuwêr nivna, heta dara wişk zî nî meywî dona şima zon, nî yemiş dona yanî. Ez xelet nîm se ma Zazakî herindê meyveye yemiş diyorduk. Yanlışsam düzeltin beni. Yemiş nida se, ti dî von, in qîmetî ez nimonen, birnên, kên wirdi wirdi, leti leti, semê zimiston a bêr siwan, nîyoz birnên, kên yo dîsîr sêr bon, nîyoz kên yo estînê bon. Yanî madde değişime uğruyor. Fekî, Yılmaz Hoca, fekî meyvedir. Evet, fekî Kürtçe'de meyvedir. Artık Farsça mı, Kürtçe mi? Ben biliyorum ki bütün Kürdistan coğrafyasında meyveye fekî diyorlar. Ama ma Zazay Sarcon, ma çire nivatên fekî, ez nê rind zona. Ma vatên yemiş. Fekînin kökü Arapça ise, hocam, siz bizim aydınlarımızsınız, sen sözlükte yazmaya çalışıyorsun. Bir katkım olsun. Ma von yemiş. Ma Zazay Sarcon, ma vatên yemiş meyve ra. Yemiş Türkçe olabilir mi? Bilmiyorum. Yemekten geliyorsa yemiş olabilir hoca. O zaman fekî de Arapça ise yemiş Türkçe olabilir bence. Yani sonuçta Zazalar bu coğrafyada yaşıyor. Fekî olacağına, ki fekî o da Kürtçe de değil, Farsça olsa, Kürtçe olsa derim ki fekî olsun. Bence yemiş Türkçe de olsa daha mantıklı. Honc vatê D ra, herfê D ra, kalko ma von se dar biqêl se, gil dar iz pa qêldiyeno. Çi weş nîya? Dar biqêl se, gil dar iz pa qêldiyeno. Keşe eşken vacir ki, ê zaten o qedo, yanî dar qêldîye, her çîyê pa qêldîye. Esne dar, sê dar fom mekên. Dar sê yo welat, sê yo milet fom bikên se, watonê yo milet qêldîye se, tor pêrû her çî xo ya qêldîna. Sê e dar, tor gil xo ya qêldîna. Güne Asilhan ne güzel yazmış. Diyor ki, vatê kalko ma ra yo vata artîya von dar çon wişk ib, honc têr nişina pa. Heqeten, yanî mi va ya, dar çon wişk ib, eynî niz vatê kalko ma vo honc têr nişina pa, raşt a, têr sêr halî niz virazina. Yanî sonuçta bu bir maddedir. Ve yaşadığımız dünyada, evrende bütün maddeler değişime, dönüşüme uğruyor dostlar. Şimdi her şey bir maddedir, sadece değişime uğruyor. Bizler bile öyleyiz. Biz ölürsek, bedenimiz toprak altında değişime uğruyor. Yani başkalaşıyor. Evet, yani ağaç ne kadar kuru da olsa biz ağaçtan beklediğimiz gölge, yeşillik, meyve, velhasıl bu özelliğinden olsa da, bu özelliğini kaybetse de ama ağaç aynen Güney Asilhan arkadaşımızın da dediği gibi işte kuşlar gider konar, orada yuva yapar. Benim az önce söylediğim gibi ağacı keseriz, işte başka alanlarda kullanırız. Tabii ki o bir değerdir aynı zamanda. Halen değerini farklılaşarak devam eder. Onun değeri farklılaşarak devam eder. Yemiş wer, Yılmaz Horaca o yemiş wer, yani wer ra yen, u yemiş, yeme. Tamam. Ama fêkî zî Erebkî ra yen se, hoca tabii ki ini gure, kom zon ma ser, anuk nus, cuaver nuşt nuser, inin ser eşken dom bikir. Fêkî Erebçe use, Farsî, Kurdî nuse, yemiş ez çeşken binusir. Nîyoz ek çi Zazakî neşka vînirse. Honc D, herfê D ra, Sayın Deza, ti xêr amê. Bingölî Sayın Deza, ti xêr amê. Herfê D ra ma dubare bikir se, honc von darbekî çi bidir xwir, dermon yez, darê yez çin. Yani kalko ma vatu darbekî çi da xwir, nî dermon yê, nî darê yê est. Yılmaz Hoca, ma dermon ra vatên dare. Dermon etimolojisi Erebçe ra yen nîyo, honc zon ma Aryon ra. Fahrettin Akdağ vun dara raşt niqeldîna. Etya zî yo maneyê xo esta, tabii ki çîyo raşt ro ro niqeldîya. He, derê ilaç arîyan. Tamam. Ma ay vatên, Yılmaz Hoca. Ma vatên darba bê dermon, nîyoz ki bê darê xo, darê yani dermon. Ma ay vatên. Mesela darê, tiya zona mesela ne dare, yona manê xo zî est von dare, yani çare aslında. Dare, darê waştiş von değiş o. Kalik ma von, kalko ma von. Hani istemenin dermanı diyor vermektir. Onc D herfî de na esta von darê waştiş değiş o. Yılmaz Hoca von çares Aryan dil grubundan geliyor. O da bizim dilimizdir. Tamam. Onc vatê kalko ma ra von se, von der heton bueçê xwu ta medir, meçarnir, kutik yê dim nişen. Etya zî mesela, hani ina pers de zî, eni vatê kalko ma de zaf manê xwu esta. Yani ti dî, hani yona vati bi von, ti hetonê mekên von, leşê tu kinîna. Yani sen kaşınıyor musun? Ina mane de von. Etya zî kalik ma von, derek hetonê bueçê xwu ta medir, nîyoz meçarnir, von kutik yê dima nikuen. Vatê kalkon ra. Belê. Honc vatê kalko ma D herfî ra dewam ken, von derd Baxdad ra zî bilaw, kutik itya ra şen yê dima. Yanî kalko ma va del, yanî Baxdad ra zî bilaw, havlasa, yani dişi köpeği kastediyor. Del, yani dişi köpek, biz del diyoruz. Bağdat'ta da havlarsa köpek buradan Bağdat'a kadar arkasına gider. Şehmuz Basik Deza ne diyor? Bir sorum olacak Macir Cîran bira. Burada bilen arkadaşlar varsa cevap verseler sevinirim. Birincisi hırslı, ikincisi ise hırçın. Evet, bu soru hepimize, hırslı ve hırçın kişiye ne diyorduk Zazaca'da? Şehmuz Basakçı arkadaş soruyor. Hırslı ve hırçın kişi karşılığı ne Zazaca'da? Peki, honc D ra ma dom ke, dêso go ricîyeyo, sera von bon nivrazîyen. Yani yıkılmış duvarın üzerine ev yapılmaz. Atalarımız böyle demiş. Evet, köpek köpeğin etini yemez. Doğrudur dostum. Ama Güney Asilhan, biz bugün dersimiz D harfine kadardı. Biz D'deyiz. D'de atasöz, yani D harfinde atasözlerimizi hatırlayan varsa söyleyebilir. Yine D'de, D harfinde atalarımız, şöyle bir atasözü vardı. Güzel bir atasözü. Von dest dest şueno, dest agêreno, rî şueno. El eli yıkar, el döner, yüz yıkar diyor. Laser Aydın deza ti xêr ame. Dest dest şueno, dest agêreno, rî şueno. Murat Demir diyor ki Türk atasözleri çoğu Zazacadan alınmış. Tabii ki insanlık dil pazarında alışverişler olmuştur. İhtimaldir tabii ki. Ama Türkçe atasözleri çok hakim değilim ama bildiğim kadarıyla daha fazla Çin atasözleri almışlar. Bir kısım Asya'dan geldikleri için, diğer kalan atasözlerin kısımlarını da, evet, Kürtlerden, Zazalardan, Farslardan, Araplardan almışlar. Sonuçta kimden alsalar, almış olsunlar, alsınlar. Bugün artık dünyaca, dünyada kabul edilen, ama dışarıda çok fazla karşılığı olmayan bir dilleri var. Güzel bir Türkçe dili var artık. Şimdi mesela en yakın komşulara da gitsen Türkiye'de, Türkçe bilsen orada karşılığı fazla yok yani. Irak'ta Türkmenleri çıkarsan Türkçe bilen yok. Suriye'de Türkmenleri çıkarsan içinde, yakın komşuları kastediyorum. Türkçe bilen, Türkçe konuşsan kimseyle anlaşamazsın. Yani Türkiye, Türkçe dili daha doğrusu bir dünya dili değildir. Türk ve Türki halkların dilidir. Yani öyle çok fazla şey, mesela Almancayı bugün gitsen birçok ülkede bir karşılığı var. İngilizce zaten almış gidiyor. Nereye gitsen git, her yerde. artık İngilizce bilsen, orada İngilizce bilecek kadar yeterli sayıda insanlar her kurumda görev başında. İşte orta pazar bu. Yani böyle giderse İngiliz dili ve edebiyatı daha sonra, yani bir yüzyıl daha böyle giderse, bir dünya dili olacak ki şimdiden olmaya başlamış. Şu an herhangi bir Zaza kendi çocuğunu İngilizce derslerine gönderebiliyor rahatlıkça, parasını da vererek gönderiyor, masrafını da ödeyerek gönderiyor. Ama aynı Zaza'ya dersen ki işte şu köşede, şu adreste Zazaca dili üzerine kurs var, çocuklarını gönder, göndermez. Hatta bu konuda biz Türkiye'yi suçluyoruz. Tabii ki suçlamaya devam ederiz. Eksikleri söylemeye, tekrar etmeye devam ederiz. Ama bu tabii ki teşekkür edilecek bir şey değildir. Yanlış anlamayın. Ama bugünkü Türkiye'de Zazalar isteseler bütün okullarda sınıf ayırıp devlet de kabul ettiği bu dili mecbur öğretmen bulur ya da Zazaların diploması olmayan ama benim gibi ders verebilecek insanları çıkar o sınıflara, devlet onları memur kabul eder, öğretmen kabul eder, çocuklara ders verir. Tamam, devlet bunun sorumluluğunu almamış, eğitim dili olarak, resmi dil olarak kabul etmemiş ama bugün Zazalar isteseler bulundukları her alanda, Avrupa'daki Zazalar da öyle. Bulundukları her ülkede bir sınıf kadar, 15-20 mi artık ne kadar insan, çocuk bir araya getirseler, oradaki devlet de onlara öğretmen bulsanız maaş vermek zorunda. Bu gerçeklik de var. Yani geç de olsa böyle bir reel gerçeklikten bahsedebiliriz. Ama maalesef biz bunu yapmıyoruz, görevlerimizi yerine getirmiyoruz. İşin kolayına kaçıyoruz, suçlama yapıyoruz, suçlama getiriyoruz. Belê, herfê D ser ma, çond pers ma diniz bîniz êse ma ênoniz bîya ser zon ma program xo biqê. Yukarıda izleyicilerimizden ismini unuttum. İki deyme Zazaca karşılığı falan. Şehmus Basakçı arkadaş ne demişti? Varsa aramızda diyor cevabını vermek isteyen, verirseniz sevinirim. Birincisi hırslı kişi Zazaca'da, ikincisi ise hırçın. Hırçın, gıdar olabilir mi bilmem. Hırslı. Onu da şu an aklıma gelmiyor. Araştırmak lazım. Mutlaka var. Mesela Güney Asilhan yazmış, kavga yönünde hırçın, gıdar, yani gıdar, hırçına gıdar demiştir. Mal mülk yönünden hırçın, tamayin. Tamayin, hırçına girmez, tamayin, tamakar, şeye girer yani, cimri. Sanırım öyle olması lazım. Ma vatib se dest dest şueno, dest agêren, dest agêreno, rî şueno. Ma ez qêne. Yoz vatê kalko ma est, von ki destok dono tim camêrd o. Yani eli açık olan her zaman erkektir. Yani merttir anlamında. Erkeklik bir yerde merttir anlamında. Kadın da yani verebilir. O erkek olur mu? Yok. O mantığı ele almasak, onu kenara koysak, merttir anlamında. Ama Zazaca'da şöyle ifadesini bulmuş. Destok dono tim camêrd o. Honc yo vatê kalkon ma est, D herfî von dest dono la ling tim kuenî dima. Bu da bu manada şey olmuş olabilir. Hani bazen insan bir yakınına, bir dostuna, bir komşuna bir şey borç verirsin, bir şey borç da vermezsin. Ya bir işi düşür sana, bir kap-kacak verirsin. Düşünmez, geri getirmez, sana da lazım olacağını düşünmez ya da erteler. Hani ma von, Zazakî ma von pêgueşê ki. Kulak ardı eder ya da işte ling kuenî dima. To ra şên ey çî tipya biyar. Yanî ti kuenî dima. Von dest dono, ling kuenî dima gêrênî tipya biyarê. Böyle de bir güzel vatê verno ma, vatê kalkon ma est. Persê ma ya peyîn est, vatê kalkon ma zaf heton herfê D, êr ma tîya d biqên, ew iz ona qedîya von se, von dîk mereno, çim dîk solet moneno. Bu da aslında dîk, yani biliyorsun horozdur. Horoz diyor ölüyor ama gözü sulede kalıyor. Türkçe artık yemlikte mi kalmış oluyor, meydanda mı kalmış oluyor? Ben onu tam çeviremedim. Sole, Yılmaz Kanat Hoca, sole Türkçe, sole ne diyoruz? Dîk meren û çimî solet monen. Vatê kalkon ma, dersê ma êr tîya qedîna. Çünkü dîk çire ra meren, çimî solet monen, dîk cawo ku en zaf tê ziyad vînen, yemini bulabiliyor, yiyeceğini bulabildiği yer köylerde ortak çöp alanı dediğimiz suledir. Orada kendine bir şeyler bulup yiyor ya, o yüzden öldüğü zaman da gözü orada kalıyor halen. Doymuyor demek ki. Doyumsuzluk var dikte, sulede, yem aramak için. Evet, çöplükte kalıyor. O da Bingöl'ün Sayın Deza diyor, gözü çöplükte kalıyor. Bunlar hepsi doğru karşılığı. Belê, embazên, tam yo saet û nêm o, per verîn ya da işte birinci bölüm ne diyorsunuz deyin. Per verîn vatê kalko ma ser heton A ra hetonê D ma binê vatê kalkon xo ard sêr zon. Înşallah ma yo xizmet kerd se, rind ben. Eger ma nêkerd se, rind niben. Ez texmîn kena ma pîrû pîya yo xizmet kerd, şima bin di nuşt. Mi zî itya de tê not gurêti, mi zî ey dubare kerd. Ma pîya yo ders kerd. Evet, evet. Şamus Deza va mesela D ile ilgili dest raşt, desto çep ra şare o. He, sere o. Aynen, aynen. Dest raşt, dest çep ra sere o. Evet, evet. Çok doğru. Bunlar D ile ilgili atasözlerimiz çok fazladır Deza. Teşekkür ederim. Şima weş û war ib. Hetonê yona rey, rind bonê xo ra, nizana şima zaf rey programê mi sêr kên. Ez yo çîyo mevaj rehet nibna. Êr sêr soy ra hetonê inkey cawg etê cuyîna Antalya Kundu bölgesi tira von. Sêr soy şefaq ra hetonê inkey aw çin a, aw. Yanî mi êr dest rî xo nişit, mi êr didon xo nişit, mi êr aw xo nêkerda, mi êr rî xo nêtaşt. Welhasilê kelam, eger awê ti dî çi êrnen, eya aw çinê se, êr bîya aw ben, mi êr kîye, yo binî şiya teber ez gêreya, ez ame mi va bêg aw ameya, ez dest rî xo bişir, sare bişir, ez museya, ez yo roj tiraş nîyê, dest rî xo meşuer, meşuer haku, aw xo mekir, ez psîkolojîk mi rind nû eya roj. Ew roz ew qidîyo roj ib. Sêr siwê ra hetonê na saet zî ma aw name kîyo. Aw kîyo ma çin a. Murat Demir, ti weş bi biraw delal. Şima weş û war ib. Hetonê yona rey bimonên bi rêçê rê, rîyêr, zon, dadîyê xwu. Şima zon çarê çi kes ra ina sedsera 21 bu 21. yüzyılda yanî, sedsera 21 id çarê çi merdim ra ninusîyeno, Kird û, Tirk û, Zaza o. Ti Zaza yî, ti çî, ti kom milet rê pê inî zona, pê qalkerdişa yan fombîyayîş, ti aîdat xwu kom yo, perrê kom yo milet a. Zazakî bicuyên, Zazakî binusên, Zazakî qal bikên kî wa şar nasnameyê şima bizon kî nasnameyê şima, wijdon şima, şeref şima, zon şima o. Hetonê yona rey, hetonê yona rey. Şima zon embazên ez dubare bikir. Gaxanê Xarpêt iz mi kerda xwu mil. Ez yo, hani, işveren değilim. Samîmî vona. Mi waşt ona yo xizmet bikir. Mi Antalya kerd. Sey yo merdim o, cayê şara xeftêna xwu yo merdim. Mi xerc xwu, Allah razî, zaf Amazon paşt iz da. Mesela yî ra yo tenê iz tîya ke nizam mi tira îzin nêgurete, ez vona qey eyb niben. Yılmaz Kanat Xoca ano ma sîyer ken, yiz paşt da veya gaxonê Antalya. Honc xeylek mi cêb ra şi. Ama bi ini quwet û sıfır ra hemen hemen ina rey. Yanî eya rey, elê Antalya ço ardim mekeriniz mi berdin seri. Ama ina rey sponsor lazim. Semê Xarpêta. Hetonî ke çer heb dewicon mi. Dewicon mi vat ma cê ardim kên, hin çond ardim kên nizona. Şima kom îmkon şima est, mesela vajî yo sanatçî heqî ez dona, yo heq salon ez dona, yo heq grubê tîyatro ez dona, yo ez nîyemeyî ez dona, bêr mi şima ra kerdo. Şima kom oge mi sîyer kên, embaz şima zî est. Şima eşkên her kes xwu ver yo wezîfe bigir, semê sponsore min ardimcî, Messenger mi ra nîyoz telefon mi kom ez se binusên, vajên etya filon kes wazen ardim bikir. Belê, embazên, değerli dostlar, saygıdeğer izleyiciler, biliyorsunuz, Antalya 2021 Gaxan'ı ilk kez yaptı. Ben buna öncülük ettim. Değerli dostlar, takipçiler, bazı arkadaşlar sponsorluk yaptı. Buna rağmen ben bir işçi olarak çalışarak yazın turizmde kazancımın bir kısmını koydum. Bunun altında kalktım. Antalya Gaxan etkinliğine herhangi bir sponsorluk da bulamasaydım dahi gücüm yetiyordu o kadar sanatçıyı, tiyatrocuyu getirip salonu tutmaya. Ama Elazığ için de duyuru yapmıştım. Elazığ için benim maddi gücüm yarısını da karşılamaz. O yarısını farz et ki karşıladım. Ondan sonra da açıkta kalırım. Kış günü iş de yok. Elazığ için sponsorluk yapan çok değerli hocalarım, dostlarım, arkadaşlarım oldu. Bir bütün olarak karşılamasalar da onu hallettik ama Antalya için, Elazığ için de benim kendi öz köylülerimden dört arkadaş sponsorlukta yardımcı olacaklarını söylediler. Ama onların sponsorluktan tabii ki tam olarak ne anladıklarını, ne kadar olacağını bilmiyorum. Çünkü sponsorluk biraz herkesin bir şeyler vermesi. Bir bu böyle anlaşılır. Bir de biliyorsun genel olarak sponsorlukta şöyle bir şey var. Bir işveren ya da bir firma komple o işin bütün gelir giderine sponsorluk yapar. Bir böyle bir sponsorluk var. Bir de mesela hani İMC usulüyle de dayanışma yoluyla herkes üstüne düşeni yapar. Bir böyle bir sponsorluk var. Bir de diyelim ki o etkinliğe kaç sanatçı katılıyor? Üç sanatçı mı katılıyor? İki sanatçının ya da bir sanatçının sponsorluğu benden olsun, ne kadarsa benden olsun diyen insanlar olur. Böyle bir sponsorluk yolu var. Bunlar hepsi var. O yüzden Elazığ 2022 ama 2021'i Antalya'da yaptık. 2022 Elazığ Gagan etkinliği için ben biletimi almışım. Perşembe günü ayın 6'sında Elazığ'da olacağım. Allah'ın izniyle oradaki Gagan etkinliğini tertipleyeceğim. Daha önce duyurduğum gibi örgütlemeye çalışacağım. Siz izleyiciler arasında arkadaşlarınız var, dostlarınız var, tanıdığınız işverenler var, imkanları olanlar var. Elazığ etkinliği için sponsorlukta yardımcı olmak isteyen arkadaşlara kapımız açık. Çağrı yapıyorum. Benim Messenger'ime arkadaşım olan yazabilir. Telefonum olan arkadaşlar WhatsApp'ıma yazabilir. Bu konuda hepinizin desteğini bekliyorum. Evet, önemli olan hizmet etmek. Keşke bizim dilimizin ortak bir pazarı olmuş olsaydı. Bizler bu emek verdiğimiz insanlar da bir şeyler de kazanabilselerdi. Çünkü hakikaten bizim Zaza diline hizmet eden okullar yeteri kadar öğrenci bulabilse, oraya gelen hocalar aylıklarını düzgün alabilseler, bir ortak pazar olmuş oluyor. Etkinlik düzenleyen kurumlar ya da kişiler ya da dernekler etkinliklerde hem sanatçılarımızı bir araya getirirler, bir ortak pazar oluşmasına sebep olurlar. Hem etkinlik düzenleyen kurum ya da kişiler o etkinlikten para kazansalar kendileri, kendileri de para kazansalar, biliyorsun bu işler daha fazla yoğun olur, daha fazla tekrarlanır, daha fazla tekrarlanması demek, daha fazla Zaza aydının, Zaza sanatçısının, şairinin bir araya gelmesi demektir. Bu da otomatikmen adım adım her yıl biraz daha gelişerek doğal bir hal alır ve böylece bizim dilimizin o çokça ağladığımız, çokça yakındığımız, çokça şikayet ettiğimiz, ortak pazarı yok dediğimiz bu dilin bir ortak pazarı olur. Dolayısıyla bu duyarlılıkla herkes yaklaşırsa bu etkinlikleri kim yapar, niye yapıyor sorgulamasından öte bu etkinliklerin hepsinin olması gerektiğini, mutlaka daha fazla yapılması gerektiğini perspektifiyle meseleye yaklaşır. Herkes biraz daha sorumluluk üstlenir. Bütün halkların tarihinde, bütün ezilenlerin tarihinde zor günler, zor dönemler, zor yıllar, zor çalışmalar olmuştur. Ama diğer milletler eğer ki bu zor süreçleri, bu zor dönemleri atlatabilmişlerse millet olabilmişler. Atlatamamışlarsa yok olmuş, tarihe sadece isimleri kalmıştır. Biz de tarihte sırf ismimiz kalmasın. O isim de belli bir dönemden sonra kaybolur gider. Biz tarihte kalıcı olmak istiyorsak kalıcı işlere destek verelim. Kalıcı işlere destek verelim. Bakınız, Gagan etkinliği Antalya'da 4 saat video çekmiş. Ben ekstradan montaj hesabında yapmışım, montajını almışım, montaj yapılamamış. Ben 2 gündür tam montajlarını profesyonel yapılsın diye arıyorum. Profesyonel yapan insan 1 saatlik bir işe tam 1000 TL para istiyor. Tam 1000 TL. Şimdi ben getirdiğim sanatçıların sahneleri var biliyorsunuz. Değerli bir şairimiz üç tane, dört tane şiir okumuş. Ben bunu önceden planlamıştım. Bunları çekeceğim, montajlarını ayrı ayrı yapacağım. Tekrar bu sanatçılarımıza geri göndereceğim. Onlarda da bir anı, bir tarih hayatlarında bir gün olarak kalır. Değerli bir şeydir. Parayla satın alınmaz. Ama tuttuğum kameraman güzel çekmiş. Gecedir. Gece biliyorsun stüdyo değildir. Ses dağınık olabilir. Uzak yakın sorunlar, bunlar hepsi gecelerde normal. Çünkü canlı çekmiştir. Temizdir. Ama yaptığı montaj amatördür. Yapılmamış. Ayrı ayrı parçalara bölünmemiş. Ben dün ve evvelki gün yer yer aradım. Antalya gibi bir yerde tek bir profesyonel buldum. O da yarım saat ya da 1 saat zaman alacak. Çünkü 4 saatlik bir videodur. 1000 TL para istiyor. Misal. Yani bizim çalışmalarımızın Bizim yaptığımız faaliyetlerin bir ortak pazarı, bir ortak değeri oluşabilmesi için hepimizin ortaklaşa orada burada biraz daha fazla çaba sarf etmeliyiz. Biz çok politikleştik. Çok politika, çok politikleşmek her şeyi kurtarmaz. Bakınız, biz Zaza toplumu o kadar politikleştik. Kimimiz HDP'liyiz. Kurtuluşu orada buluruz. Zaza dilimizi toplantılarda, gecelerde, festivallerde önemsemiyoruz. Yani orada kendimizi kandırıyoruz. Biz Kürdüz, aha bir Kürt gecesi oldu. Biz de gittik, dinledik. Kimi dinledik? Çok sevdiğimiz Şivan Perwer'i dinledik. Çok sevdiğimiz Ciwan Haco dinledik. Çok sevdiğimiz Kürt halkıyla iç içe olduk. Bunları hepsini yaptık. Ama orada bizim kendi dilimiz, kültürümüzün yeri olmadığını farkında olmadan bunu yapıyoruz. İşte ya da çok politikleşmişiz, Milli Selamet'te yer alıyoruz. Orada ümmet anlayışıyla başka dilleri, başka dillerden toplantı dinliyoruz, sanatçı dinliyoruz, tiyatrocu dinliyoruz. Orada da dilimiz kaybetti. Ya da işte AKP'liyiz, onların politikasına aşırı kendimizi kaptırmışız. Ya Allah, Bismillah diyoruz, sanki Allah'la Bismillah, ya Allah onlardan gelmiştir. Orada kendimizi ihmal ediyoruz, dilimizi ihmal ediyoruz, biz kaybediyoruz. Ya da işte CHP'liyiz, işte CHP'li Zazalar da var ya, hani biraz solcu ya da biraz kimliği daha önce muhafazakarlarca tarafından ötekileştirilmiş Zaza kesimi CHP'lidir. Orada da kendisini ifade etmiyor, başkalarını dinliyor, başkalarına alkış çalıyor, kendi dili, kültürü yine yok oluyor. Dolayısıyla bakınız, benim görüşüm bu konuda şu: hangi partide, hangi görüşte olursanız olun, o sizin siyasi görüşünüz. Ama dilimiz ortağımızdır, hepimizindir. Dilimize kim hizmet ediyorsa, hangi sanatçıysa, hangi yazarsa, hangi grupsa hatta. İşte bazıları diyor ya, şu Vate grubudur, dışlıyor. Bazıları da Vate grupları, onlar da diyor ki, onlar temsilcileri diyor ki bunlar da Zazacıdır diye dışlıyorlar birbirlerini. Burada sadece Zazalar kaybediyor. Ben böyle faaliyetleri samimi bulmuyorum. İster parti adına olsun, istersen kişiler tek tek yapsın bunu. Doğru bulmuyorum. Evet, bana göre de eleştirinizi yapın. Vate grubu bugün Roşan Lezgin'in yazdığı Zazaca büyük hizmeti var ama Zazacayı daha çok Kürtçe'ye benzetmeye çalışıyor. Yani oraya uyum içerisinde yapmaya çalışıyor lehçecilik mantığıyla ve giderek istersen 200 kitap da yazsın, orada kaybolmuş oluyor o dil. O yüzden eleştirimizi yapalım ama bu eleştirdiğim şahıs Zaza diline, kültürüne faydası olmuş şahıstır. Aynı zamanda yazıyor, çiziyor. Bu gruplar da öyle. Dolayısıyla sırf kuru kuru ben Zazayım diyenler de, hiç yazmayanlar, hiç Zaza etkinliklerine katılmayanlar, Zazacılığa hiç destek vermeyen, eli kalem tutsa da Zazaca yazmayanlar da var. Hangisi daha değerli? Hiç yazmayan mı? Hiç okumayan mı? Hiç dinlemeyen mi? Hiç destek vermeyen mi değerli, yoksa yazıyor ama işte dili de bozuyor ya da işte sana göre bozuyor, ötekileştirme mi önemli? Hangisi? Neyse, ben uzatmayayım. İsmail Baytemur, bira dila tu xêr amê. Wext şima weş ib, hetona yona rey. Ew bi nizê 2 saet bi derg dersê ma êr, sêr vatê kalkonê ma. İsmail bira, ti erê amê, ma A ra hetonê D her herfi çi vatê ma verînon est, ma vay, şima qebul ker înşallah, şima qebul nêker se şima raşt kên, ma ker raşt. Ama ma vasi yo sorkê ma Zazakî ma vatê, mi ra zûr, Humay ra raşt in vatên. Mi ra zûr, Humay ra raşt. Ma pîya yo binê hulaw viraşt, pîya werd taşt. Emonet Humay bên, emonet yo bîn bên. Xêr û selamet, çiman mi serê. Her wext şima weş û selamet in.